Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, shaqyanq nae maqbi lavmuirni, bi lavmuiq-awq laer maeqnaeq ma. Miqyaer aqjeq ghae-eu laer shaqzanq zifmawr nae aqdui-euq khoertav bi keuvle naeqlaf-eu nga. Gaq-eu jeq bimyaq lar-eu gharduq mae. Shaqzanq jeq parbi keuvle naeqlaf-eu nar, aqjox-aer gaq-eu jeq par myaqlar nya ta. Heulof-aer dur mae. Smr miqdzaq nae puivner puivner-aer diqpuq nae maqdae-euq gar-aq, lafngeuq caeqma micaer yawmuiq maqdov lar nya. Teugar durni, shaqzanq maqdaq haw-euq tsawrhaq Miqyaer-anr gaq-eu jeq khawr-eu sarjax yif-eu jeq maqloq-a. Shaqzanq jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq, ngar Miqyaer-anr arnavni gaq-eu laer siqnya lar taef-a. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 75, 119 yawnyir 75 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr yarkhaq dar-eu yawtsaq yawdawr mae laer ngar siqnya ma. Nawr sarjax yif-eu mirnae ngaq-anr khaeqnaeq laf-eu mae laer ngar siqnya ma. Nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr nawq nae sarjax biftaq-euq lof-aer, maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nae ngaq-anr nuima bi sarlar-awq. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-eu mirnae, yawdaef yadaef ni ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr shaqzanq jeq bidaq-eu-aq, Miqyaer maqgaq-eu mirnae maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awr, aqyawf-euq lafkhoer zifdan ni bidaef bijawr mawf-eu mirnae bi keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer shaqzanq-anr ymq-awr, aqdui-anr lavmuiq luf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 17, yawhuiq 4 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer ngamaf yadaq luf-eu aernyaf maqnyeuv-eu shaqzanq heu-aq, maqsar caev nya gar keuvni huiq-eu mqmaq maqbyav zarzir yif-eu yawshaef khanqsaer-anr yanya ni laeqhmq luf gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, myavnuiv hawmawr nya-eu jeq-anr noeqtsov taq-euq maqngeur. Myavnuiv maqhawmawr nya-eu jeq-anr noeqtsov taq-euq ma. Myavnuiv hawmawr nya-eu jeq-aq, tiqkhaer larkhaeq gmq-eu taefmae. Aerkhawf, myavnuiv maqhawmawr nya-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu mae. Miqyaer-euq nuikhanr bimr-eu laer aqyawf nae kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawmuiq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer mrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqdzaq nae maqpuiv-euq gar, muiq-eu micaer taedov taq-euq tiqkanr-iq maqjav-a. Micaer muiq-eu-aq, miqdzaq nae puivner-awr, diqpuq nae daedae-aer taedov taq-euq mirnae muiq-eu mae. Micaer yawmuiq tiqkanr bidov larni, bajiq arnavni yalaejae-euq nga. Miqdzaq-anr puiv diqpuq nae dae, smr seu seu-awr puivner-awr, ircuf-anr caeq parya ka-eu mae. Khoersawr mirtsa hawr-eu muiq-eu tav-eu micaer aqcawq ymq geuf nya-eu micaer pyeuflar-eu mae. Teugar durni, aqdui tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, lawqhaw-eu jeq-anr maqya daq maqya puq-eu tsawrhaq, saflar paw jan-eu jeq yif-eu maqyif-eu maqsiq duq lar nya-a. Irsaqyar yawhuiq 48 yawnyir 10, yawhuiq 48 yawnyir 10 lafkhoer hawsher, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Pyur-anr miqdzaq nae lawqhaw-eu lof-aer, ngar nawmaf-anr guv-eu gav-eu miqdzaq lafkhoer nae lawqhaw ma. Nawr gardanr coeq-eu maqcoeq-eu lavduq-eu ma. Ngaq nae mr-euq jeq-aq, ngaq-euq gharduq ma. Ngar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr cawv-eu jeq ngar maqmr. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer-anr nuighaq maqbi taf-a. Marmar ni ngar tiq ghaq taef-eu gharduq taef ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Pyur maqaer, shuir maqaer, miqdzaq nae maqlawq haw nar-aq, muiq-eu pyur hawr-eu muiq-eu shuir laer maqsiq lar-eu lof-aer, aqdui jan-eu jeq yiflarni shaqzanq nae Miqyaer aqdui-anr lawqhaw-eu mae. Lawqhaw gar yadaq-euq tsawrhaq arsaq saqlar ngae, yawmuiq jeq dovlar-awr, muiq-eu guiqlanq yanya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr shaqzanq jeq bidaq ni shaqzanq ymq-eu ghaq, aqdui-anr khaeq-eu laer maqngeur-a. Aqdui aqyawf-euq gharduq muiq-eu tsawrhaq bipyeuf larni ymq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq nae mr-euq jeq-aq, ngaq-euq gharduq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr cawvni ngar maqmr. Aqda yaq-anr ir-eu lof-aer, ngaq nae shaqzanq jeq bi keuvle-euq tsawrhaq ngar gaq-eu mirnae, muiq-eu tsawrhaq bipyeuf larni ngar ir-eu ma laer aer-eu mae. Aqdui jan-eu jeq-aq, shaqzanq-anr daq-awr yawmuiq jeq mrdov shardov laf-eu gar haw-awr siqlar-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 3 hawr-eu 4, yawhuiq 1 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngamaf nawmaf-euq gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq ni-aq, tiqkhaeq taef-aer khawf maqjawr coer nya-a. Nawmaf-euq jan-eu jeq huiqlar taer taeq-awr, nawmaf yawkaq tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq myaqlar luf-eu mirnae, ngamaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq Kalizaq armur deuq-euq maeqshi ngamaf nawmaf-euq garkawv khanqsaer jaev-eu ma. Nawmaf yadaq luf-eu khaeq-eu khav-eu jeq hawr-eu shaq-eu yanq-eu jeq dawqtawvluf-anr nawmaf daq dzeur or dzeur-eu lafkhoer, nawmaf janluf-eu garkawv ngamaf khanqsaer jaevluf-eu ma. Miqyaer-aq, dawrcoeni yarkhaq dar taef-a. Nawmaf khoerlof-aer yadaq-eu baqdanae, aqyawf-euq mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv nawmaf daqluf-eu khoer sarkir pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeuflarni nawmaf daqluf-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq keuvle ni Miqyaer mr taef-a. Nawmaf-anr khaeq-eu khav-eu tsawrhaq deuq-anr khaeq-eu khav-eu jeq parbi daqpov taef-a laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr-anr hawngae, jan-eu Kalizaq deuq shaqzanq jeq-anr yadaq-eu-aq, Miqyaer mirkhanq-anr geurlar-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, shaqzanq nae maqbi lavmuir ni jan-eu jeq-anr shaqzanq nae yabi lavmuiq-eu jeq-aq, daqcoer or coer-eu jeq pyeuf-eu mae. Daqcoer or coer nya-eu baqdanae guiqlanq ya-awr, Miqyaer mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Dawqdaq tiqdawq heulof-aer jav mae. Maqjaw-euq yaqsaq, maqjiq manqpaq doer laer aer-eu mae. Maqjaw-euq yaq, maqbym maqnya-a. Maqshaq-euq yaq, maqganr-a. Teugar durni, Kalizaq deuq tiq ghaq shaqzanq jeq-anr maqdaq haw-eu ghaq, jan-eu jeq maqir-a. Teumirnae, Miqyaer shaqzanq jeq ymq-awr, shaqzanq jeq nae nuijan bi lavyiq-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq jeq bi keuvle-eu-aq, aqdui or coer-eu jeq bimyaq larni maeqnaeq laf-eu mae. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu jeq jav-eu mirnae khawf, aqdui nuima huiqkhar ya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, khoer baqdanae aqdui daqcoer or coer lar taef-a laer siqnya ma. Aqdui daqcoer or coer-eu baqdanae lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-eu tsawrhaq deuq laer Miqyaer aqdui-anr sawr naeqlaf taef-a. Miqyaer aqdui-anr khoerlof-aer sawr naeqlaf-euq baqdanae, aqdui noeqtmq-eu jeq jav-eu mae. Noeqtmq-eu jeq javlar-euq baqdanae, nuima cawv khar maqpar ya mae. Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu lafsawq pyeuf-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq nuima lafkhoer saev-anr naeqlaf-eu baqdanae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq jan-eu jeq-anr shaqzanq jeq lawqhaw-eu-aq, aqdui-anr daqcoer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Aqdui tiqjeq arkhar maqya ni byan-eu lof-eu tsawrhaq pyeuflar nyani, aqmyanluf maqcaevler ni daq dzeur or dzeur nya-eu yawduq bibaw-awq. Aqdui aqcawq-anr ghaq bifnya larni maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui yadaq-eu dawqtawvluf lafkhoer aqyawf aqdui-anr nuisar bi of-eu mae. Aqyawf nae bif lef-eu ngaeqghae dan teq-eu jeq-anr aqdui ghoe-awr, shaq-eu yanq-eu yawqjeq navluf-anr yatanq puq-eu tsawrhaq deuq-anr, aqdui ngaeqghae dan teq naeq nyani, aqdui yatanq puq-eu shaqyanq dawqtawvluf lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr ngaeqghae dan teq naeqlaf-eu mae. Kali nae yadaq-eu shaqyanq ghawqmya jeq-anr aqdui cawdaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq huiqdui dui-eu ngaeqghae dan teq naeqlaf-eu jeq-anr, Kali-euq lafkhoer aqdui yadaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, aqjox-aer yaghaqler nya ta. Heulof-aer yajanr mae. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr yajaceuq mae. Guiqlanq yashar mae. Miqyaer-euq dawq-anr yahaw mae. Nuijan anr-awr orcoer-eu nuima ya'anr mae. Miqyaer-euq sarjax-anr yanoeq keuv mae. Yawbae jeq-aq, Miqyaer-anr yajaceuq mae. Aqjeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqdui teulof-aer Yeqsur Kali-euq lafkhoer daef-eu gar Miqyaer mawrmawf-eu mae. Shaqngae taef-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu maqngeur-aer, shaqngae sharngae khawf aqmyanluf Miqyaer-anr yajaceuq mae. Teulof-aer maqjanr nar, shaqyanq jeq-anr maqghaqler nya-a. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 15, yawhuiq 15 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, yaqcoeq yaq saqlaeq-euq maqbaw-eu lof-aer, nuisar of-eu deuq byawqshaq byawqli-euq maqbaw-a. Pyurshuir javmyaq-awr noeqkhanr manr-eu deuq, pyurshuir maqjav-eu yaqcoeq yaq irsaqyaq deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr guf-eu deuq lof-aer khawf maqtawq-a. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2 khawr 4, yawhuiq 1 yawnyir 2 khawr 4 lafkhoer aer-eu, shaqyanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-awr laqkhaq caer-eu lof-aer caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu jeq-anr aqdui shaqyanq yadaq-eu khoer-aq, aqdui-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui shaqyanq jeq-anr aqjox-aer yaghaqler ta laer aernar, aqmyanluf yawqjawr navluf guiqlanq yashar mae. Aqdui-euq lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq tiqghaq nav yadaq luf nar, guiqlanq shar-awq. Laqkhaq caerluf-eu ghaq khawf, Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-eu tsaq mae. Tiqghaq nav shaqyanq jeq yadaq-awr shaqluf nar, yawqha-euq Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu deuq hawr-eu saqlaq deuq-anr kurgaq-awr, aqyawfmaf nae Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer nuijan anr-eu lafkhoer guiqlanq bishar naeq nar tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, shaqyanq jeq-anr ghaqler nyani Miqyaer-euq dawq-anr yahaw mae. Jaceuq-eu sanqbof 119, yawnyir 66 hawr-eu 67, 119, yawnyir 66 hawr-eu 67 lafkhoer aer-eu, ngar nawq-euq dawq-anr ghoe-eu mirnae, yaqsiq tsawrganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq biflaf. Nawr ngaq-anr maqkhaeq minav-aer ngar daefle-euq khawf, nymq-mr ngar nawq-euq dawq-anr narhaq-eu ma. Nawr arnavni muiq-awr, arnavni ghawqshaq gaqnya-eu nga. Nawq-euq zanrdawq khofdawq ngaq-anr maeqlaf. Muir-eu deuq ngaq-anr jadoer khawf, nawr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-anr ngar nuima lafkhoer keuvni narhaq geuf ma. Ngar nawq-euq sarjax baqdanae daef-eu lof-aer, shaqyanq naf ngae nuisar yaduq jav-eu ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer-anr laqkhaq maqcaer lawnmr-aq, shaqyanq mr-awr shirdzeur-euq ma. Ngar nawr maeq-eu tsov-eu dawq baqdanae daefluf-awr, ngar nawq-euq dawq khoerdawq-anr maqbyaerdzae. Ngar nawq-euq ma. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr laejae-awr caw tae luf-eu ma laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, shaqyanq-anr aqjox-aer yaghaqler ta laer aernar, nuijan anr-awr or coer-eu nuima anr-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqyanq jeq-anr yadaq khawf, nuima dzeurlov ni ghawqmanrni taq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-eu jeq taqngaer, tiqjeq-iq aerkhar maqya ni byan-eu lof-eu tsawrhaq pyeuflar nyani, aqmyanluf maqcaevler ni daq dzeur or dzeur nya-eu yawduq bibaw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq shaqyanq-anr yadaq ngae, aqjox-aer yaghaq ler ta laer aernar, Miqyaer nae aqdui-anr dzaqtaq-euq sarjax-anr noeqkeuv-awq. Tsawrmuiq deuq-aq, shaqyanq armyav myaq khawf, shaqyanq dawqtawvluf-anr dzeur-ir ni Sanqpaq Miqyaer kakhof-eu mae. Shaqyoeq tiqkan-iq maqbi khaef-ir ni, aqyawf tiqshaq tiqli hawteq-awr hawpir naeqlaf-eu mae. Aqyawf shaqyanq-anr maqbyaerdzae-aer, shaqyanq naf-eu gar maqngaer ni cawba leni shar-eu dawq-anr maqbyaer ni narhaq naeq-awr cawba naeqlaf-eu mae. Shaqyaq yanqyaq yadzaq yadawr daev-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr pov-eu deuq aqyawf-anr ya jaceuq taef-a. Miqyaer-anr pov-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir jir ni bawle yale luf-ur. Nawr-aq, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr maqbyaer ni kakhof naeq-awr, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr-aq, gheu ka-awr daef awv naeq-eu mae. Miqyaer mr-eu gardeuq arnavni muiq-eu byan-eu nga. Miqyaer nae bif-eu sarjax dawqdeuq-anr jan duidui paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq-anr tanqpir naeq-eu daeqdaq duq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer taf-aer dzeur-ir nar, Miqyaer nuighaq aqgar jawr ta. Aqdui-euq ghoeduq, aqdui-euq khawqdar duq logur-aq, iqnan aqdui ghoeluf janluf-eu Miqyaer heughaq jawr-eu taefmae. Aqyawf aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqdui can-eu garma-anr hawpir naeqlaf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 49 yawnyir 13, yawhuiq 49 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Mq-or, car-awr jaceuq-awq. Mir-or, laqkhaq caer-awr gur-awq. Gawqjawq deuq khawf, yawkhav-aer car-awr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr nuisar bi-euq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, aqyawf-euq zaq pyeuf-awr, aqyawf-euq tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Shaqyanq jeq-anr maqaer, khaeq-eu khav-eu gar maqaer, yadaq-euq aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf ghawqshaq gaqnaeq-eu mae. Aqdui yadaq-euq shaqyanq dawqtawvluf-anr aqyawf kakhof-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 35, yawhuiq 8 yawnyir 35 lafkhoer-eu, aqdui Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr yaghawq-ir ni aqgeu jeq nae lavpyav lar nya ta. Shaqyanq mr-eu jeq nae-a lor, noeqdui noeqdui-eu jeq nae-a lor, khaeq-eu khav-eu jeq nae-a lor, maef-eu shuf-eu jeq nae-a lor, irsaq saq-eu jeq nae-a lor, guv-eu gav-eu jeq nae-a lor, miqzaq micaer nae-a lor, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, heudeuq nae-aq, aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae, aqdui ghaqler-euq mirnae, tiqjeq nae-iq maq lavpyav maq lavghawq nya laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maq byaerdzae, tiqjawr-iq maq ghawq-ir laer aer-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf Miqyaer mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bidaef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawqdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Miqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siqyoeq deuq bidaef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawqdov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawqdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawqdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.